Welcome to today's episode of Edo Conversation. Episode 7. Grandpa tells a story. Baba nọkhua, I te a gualọ ruẹ vbe owa, erha egbe. Ko yọ vbe mwẹ, a i miẹn egbe. Ẹsọhẹ, u rẹn wẹẹ I ka tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, avbe iye owa ọ tuẹ erha egbe vbene iye uẹ kevbe iye uẹ nọkhua ye. De emwi ne I sẹ tama ruẹ wẹẹ ọ khẹke ne avbe ibiẹka ikhuo ni rre owa gha tuẹ? Baba nọkhua, ghẹ gui, I te wa mianmian, bukpẹ. Ọmọ ne ogie, ugbẹe. Wẹ sẹ baba nọkhua, I ghi dọlegbe mianmian. U ma vbe mwẹ, ya mu iwa rre ne u do wa ye otọ mwa, ne u vbe tie iran ne kẹre rre. Toyo. Ya kpo. I ra tokha kpa ma uwa. Gha ta ẹre ma dẹ miẹn o. Vbe asẹ ọkpa, egui na do gha rrọọ. Ukhunmwu na sọn da fi vbe ẹvbo ẹre, aranmwẹ hia na do dọn. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, erriọ egui ghi ya ke odukhunmwu degbe otọ. Uki egui ọnii ọ di iyeke ẹre na wa gha. A na do gha mama ẹre kugbe, ọnii ọ si ẹe ne iyeke egui na ye kpannọ kpannọ do fi ẹdẹ nẹ. Baba nọkhua, wẹ sẹ ru, ukharha wa rhiẹnrhiẹn. Ukharha ma mwẹ wẹẹ, ọ khẹke ne I gie emwi ne imẹ sọnmwẹ okẹ. Ẹmwata ọ ta vbe mwẹ. Baba nọkhua, ye tọ vbe ma ima. Ẹdẹ mu nọ vbe mwẹ, ọ khẹke ne uwa rherhe lovbiẹ, wa rẹn wẹẹ wa gha rherhe kpa vbe ovbi na khuẹ. Erha Efosa, odunu ẹgowa uwa khian kpa. Odẹ gie han. Are you struggling to speak Edo? Or do you want your kids to learn the language? Register for our online Edo language class today. You can also get a copy of our Edo language book to support your learning. For more information, kindly send us a DM or visit our website. Wa dia gha zẹdẹ o, a ma zẹ vbe ọmwa, a wii.